tan creída, mujer buena, te fuiste pa' Cartagena. Amparito, Amparito, estaba pensando, estaba buscando, toda la lluvia me estaba esperando, porque yo pensaba que me encontrabas con el corazón. Tu sonrisa la imagino, su miedo cabrón, todos aquí, yo creo que sí, ¿no? Con cuidado, invadido por la ausencia, con cuidado, me demora la impaciencia. Y si quieres conocerte, y tú no yo soy todo de tu vida, sin embargo, yo conozco un detalle de Martín. El teléfono es muy frío, tus llamadas son muy cortas. Me pregunto si alguna vida por favor, dame una cita, vamos al parque, entra en mi vida, si la luz se arde, abre la puerta, cierra los ojos, vamos a vernos poco a poco, dame tus manos, siente las mías, como los ciegos, Santa Lucía, Santa Lucía, Santa Lucía. Oye, el nuevo proyecto no, ¿sí o no? ¿Sí? ¡Con todo el mundo arriba! Oye, a ver si no me equivoco ahí, creo que me concejal. La primera vez pensé que me equivoco. Espera. El proyecto, la segunda vez me supe. El proyecto sí o no, Yuki. Señor alcalde, señor alcalde, ¿dónde está el alcalde? Deja el móvil, muchacho. ¿Dónde está el alcalde? Deja el móvil. Esa es buena. ¿El proyecto sí o no? Sí. El proyecto ya está aquí. ¿Vamos a hacer? Sí. El proyecto ya está aquí. El teléfono es muy frío, Tus llamadas son muy cortas. Si algún día me veré, por favor, dame una cita, vamos al parque, entra en mi vida, si la noche dame la vuelta,
me hiciste brujería, Ruga, ruga, ruguita. tú me hiciste brujería, tú me hiciste brujería, Ay, no sé qué te comía. me hiciste brujería, Siento una cosa fría. me hiciste brujería. Se va por aquí, A ver, vamos, arriba. Mira la bichota.